Davno je bilo u vremena stara, kad nepravda gospodska zahara, po selima jad, čemer i muka, škrgo zuba potlačenog puka, špankor bačem sirotinju bije, na tisuće pod udarci mrije. Ni to zulum silovanja tlaka, napravljena i nepravica svaka, za pse to su vola uzimali, za prigovor ljuto batinali. O moj rode čudi golubinja, ljuta vatra u podzemlju tinja, pa kada je čaša jada seljaškoga prelila se preko vrha svoga, uskipjela krvca u žilama, podigla se sirotinja sama, pa se ona tajno dogovara kako da se riješi zulumčara. A na to se diže gubec mate, pa im poče govoriti brate, ljudi moji jadi veliki su, koji više za podnosit nisu, ili rada pravice slobode, ili neka nas nestane narode. Kad seljaci matu razumiše, jednoglasno oni odlučiše, gubec mato ti nam vođa budi, ti nas vodi, praštaj nam i sudi. 15.000 diglo se seljaka, povelaj se borba teška jaka, po Stubici gornjoj zagori, boj se bije, a pjesma se ori. Napreduju seljački junaci i slobode već se vide traci, ali izdaja udri iznenada, seljaštvo se na prevaru svlada. Gubca matu i druge prvake pohvataše zvijeri naopake, pohvataše i prebiše ljuto, u grad Zagreb dovedoše kruto. A u Zagreb kad su dovedeni, u ruke su suda predadeni. Bandraškovi sidnu knjigu šara, a na ruke od Beča cesara, u toj knjizi on cesara moli da mu ove zločine dozvoli. Svjetla kruno jednog od seljaka, gubca matu vođu i prvaka, žarkom krunom na oči gled svima, okrunit ću za primjer drugima. Veličanstvo svjetlo ako vaše, da privolu za te želje naše. Ode knjiga do carevi dvora,
al ne čeka bane odgovora, već borce za slobodu sudi, znajuć to će odobrit neljudi. Stao mate korenika stara, pa osud ovako progovara. Vi krvnici jedno zapamtite, živote nam naše oduzmite. Za živote nama nije stalo, zdravo se je sjeme posijalo. Iz krvi će naše buntovničke podići se čete osvetničke. Povest borbu za narodno pravo, služi staro trulo i rđavo. Kad procvjeta naša republika, bit će za nas i ponos i dika.